Masya Allah, suasana pagi di nuansa alam agro Edowisata begitu syahdu, asri, nyaman, dan menenangkan. Berkabut, sejuk, bikin betah. Untuk jadi tempat beristirahat, keluarga tercinta, investasi di sini sudah pasti. Sangat menguntungkan sebagai tempat wisata. Anda bisa menyewakan villa Anda dan dapat passive income. Terdapat air terjun, waterboom, ATV, paintball, camping ground, dan masih banyak lagi. Yuk, segera survei dan booking. Karena sudah mau habis, hubungi marketing kami. Rahmat Gul